Elbet, bizim qorantamız qırqıncı yıllarnıñ soñunda, ellinci yıllarda babam kemane çala edi, yahşı yırlay edi. Bizge cemaattan çoq musafirler kele ediler, olar beraberlikte yırlay ediler, çala ediler. Men bu şeylerni köre edim, eşite edim. Çalğığa avesligim arta edi kün-künden. Şay etip men ögrendim. Qardaşlarım ise soñundan muzıka mektepleri açılıp, olar muzıka mekteplerinde oqup, olar çalğıcılar oldılar. Bir qorantada baba-dedelerden qalğan bir tarihiy eşya ola. Bizim qorantamızda ise bu tarihiy eşyalardan biri bu kemanedir. Bu kemaneni maña babam 50 yıl evelsi bağışlağan edi. Men de sizlerge bağışlayım bu kemaneni, eyilik-sağlıqnen qullanıñız, bahtlı oluñız. Sağ oluñ, Abla. Alla razı olsun.